Kombinasi antara ketegangan, sadisnya permainan, sampai akhirnya menemukan alasan Jigsaw melakukan hal tersebut memang menjadi sensasi tersendiri. Penonton dibuat menanti-nanti soal apalagi yang kini menjadi permainan sang karakter bengis. Selebihnya, alur kisah memang tak banyak berkembang sejak beberapa sequel terakhirnya. Permainan dimulai, mayat ditemukan, pencarian pelakunya, sampai kesimpulan cerita. Secara penuh, film ini memang masih mengusung konsep akan bagaimana menghargai hidup sendiri dan tidak menjadi egois. Di sisi lain, film ini merupakan sebuah hiburan bagi pecinta filmnya. Untuk yang ingin sekadar bernostalgia,